Дерриге къобал бан безаш бай. Мартанов Хьамзат-Хьаьжа гайтина кхуьнан хаза хила долуш ду масал. Веа муршид къобал вара цо. И веа лерам цхьа а вара цо, и веа церан бакъо ларйош вара иза. Шен чу са дӀалур дара цо оцу эвлаяийн некъ ларбеш, оццул тешаме вара иза. Воккха тешаме волуш волу мурид, вайна везан волуш волу нахана юкъахь, шигахь Ӏилман долуш, Ӏилманца Ӏамал йолуш, иштта беркате стаг вара Мартанхо. Мартанхо Хьамзат-Хьаьжа, Дала декъала войла иза. И дӀа вай шайна хьагӀийра вай иза, зинца хьагӀо лаьа суна иза. Мартанхо Хьамзат-Хьаьжа зим волчу хенахь, и дуьнен тӀе ваьллачу хенахь, Хьамзат аьлла цӀе тиллина цунна. Дала къинхетам бина, кхуза хьайса а ван нисделла цунна, Хьамзат-Хьаьжа ву иза. Адамаш воьлча Хьамзат аьлла цӀе тиллинера цунна. Юха иштта шен ден, ненан реза олуш хезна вайна цо. 150 шо цунна хаччалц хан дага йош шен. Юхкучу юрта цӀе тиллинчу хенахь дукха вехна вацар техьа аьлла, Мартанхо аьлла цӀе тиллинера боху цо. Дала иштта и оцо дог даьхна дикане кхача ма вира иза. 90 шарахь вехира иза. 90 лет вехира иза. Беркате умар, вукху цунна оцу ден, ненанас дог ма даххара, Дала иштта ваха а вира беркате умар йолуш. Алхьамдулиллах. Амма цул тӀаьхьа ГӀанабар пайхамар верчина аьлла Мартанхочо, Дела реза хуьлийла цунна. Дала декъала войла иза. И гинчу хенахь, хӀинца шен цӀе Хьамзат аьлла йоккхур ю аьллачу хенахь, пайхамарца Делан къинхетам, маршо хуьлийла цунна, коьрта иштта куьйга хьаккха, Мартанхо аьлла хьаьстира ша аьлла цо. Ма хаза ма ду, ма доккха ма ду иза. Мила мела хьоьстур вуй техьа иштта? Цхьа бакъонна тӀехь ваха волу стаг ца хилча, хьоьстур вуй техьа иштта? Ва ма вац иза. Дала иштта йош дуьйна цхьа дикачу хӀуманна билгал вина, цхьа дикачу хӀуманна, хӀунда аьлча цунах хӀоттаделла цхьа тоба хилла цунна тӀаьхьа язъеш, цо дӀахьош болу некъ ларбеш. Воккха хьаьжин некъаца охьайолуш, тоба ларъеш хилла цо, цундела Дала цхьа дикачу хӀуманна кечвина хилла. Кхин вайна ала лаьа дерг хӀун ду? Пайхамар цунна цхьаьза гина ца Ӏаш, ворхӀуза я бархӀуза гӀенахь гина шуна. ВорхӀуза я бархӀуза. Цунах долуш шуна хьан валаьа со баккъахь. Цхьа де дуьхьал хи шуьга гина. Мартанхо, Дала декъала войла иза. Иза шена, ша иштта юккъехь волуш, дехьа-сехьа, вай пайхамар Мухьаммад ва саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏийса пайхамар волуш, оцу шина пайхамар юккъехь волуш гӀенахь гина шена аьлла. Шена дуьхьала иштта цхьа хуьлий цхьа, нуре долуш, цхьа хьалдаьлла долуш, иштта муха хир ду цхьа, буц хьалъяьлла, нуре йолуш, иштта хьалъяьллачу хенахь, ша цунах тамаш хилла дукха хаза йолуш, тӀехетта цунна хӀунда яккха хаьжначу хенахь, ца яккхийла шена аьлла Мартанхочо. Пайхамарца Делан къинхетам, маршо хуьлийла цунна, оцу нур юккъе вахана, иштта хьа а эцна, оцу вахана зезаге цхьа кустина, шен кара хьалъяьлла аьлла пайхамарца Делан къинхетам, маршо хуьлийла цунна. Хьайн хьангахь лур ярий техьа иза? Нагахь санна, шен цхьа варисех ваха вогӀуш стаг ца хилча, лур ярий техьа иза? Иштта и шега хьалъяьлла аьлла-кх. Кхин Мартанхочо кхин пайхамар гайра шена, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀанабарх. Шена гӀанабарх гайначу хенахь, Ӏайшат гира шена цунна, цуьнан бусалба нана хилла Ӏайшат, и шиъ цхьаьна гира-кх шена аьлла, иштта иза хьахийна Мартанхочо.